Bolong swbaiwi nok, dalan, hai khe ba town swnamnai tong phano jwngjal tongo bolongni mal matarokni. Tamni hwnba bolongno mwthangwi tongnai eba tongkhorno mwthang tongnai wngkha bolongni mal mata bai ako baino gwdaljak chini tongkhor. Koktwma kasai phaikha Jubrajnagar Gram Panchayat ni 2 number ward o sangrong salni horo achomsa Suroj Ali ni nokni doglamo phai sokphaio lachi kwrak mwkhra. Bono bolong kuthuk logono manthogo hwnwi saimano, tai o mal mata belai khe nukthokya manwi. O lachi kwrak mwkhrano nugwi nukhungni borok puila kasui narwk phano bolong bedek bai kwrwngwi manliya. Tamni hwnba Suroj Ali ni aro bolong bedekni phone number kwrwi. Tini phungo bolong bedekni bwkhaktwi kebo phano pati thaio sokpailiya, sahorjakma ulobo abono twi kha dojak kha amchaini lukurok. Oro kok khursathai kwlaio, o lachi kwrak mwkhra kaisa khatijak thairogo tonjak mal mata. Sikrwngrokni koktwi bolong komormani bagwino omo hai mal matarok tabuk kami nok rogo kasaui tongbaikha. Amchaini lukurok bolong naikhungni thanio dati dati phai naphainani bagwi koilaikha. আমার নাম সুরুজ আলী। বাড়ি কোন জায়গায়? যুবরাজনগর 2 নম্বর ওয়ার্ড। কিতা হইছে, কেন ঘটনা? ঘটনা হইছে, কালকে রাইতে 10টার দিকে আমার এখানে ওই ঘর থেকে বার হইতে দরজার মুখে দেখি একটা বাদরের মতো কি জিনিসটা চিনি না আমি, ওটা আইয়া ঘরো ঢুকার চেষ্টা করে। এরপরে আমি এটাকে ধরিয়া রাখছি। এখন আমি চাইয়ার এটা যে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের লোক আইয়া এটা লইয়া যাউক। ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টও খবর দিছেন নি? না, এটা তো নাম্বার উম্বার জানি না তারা, আমি তো যোগাযোগ করতাম পারছি না। আচ্ছা, এখন যোগাযোগ করবো আপনি, করিয়া দিব ফরেস্টে।